2026 kum April tha ni 23 ni, Nipi zawk ni li ni, nisim tha an pan i thalakna tuh Lai Thiangtho mun Romte a lian 15, a no 5 pan 7. Thuakzawhna le hanthotna i a na ahi Pathian in Jesus Christ zia na zuina uh tawh note sungah tua bang khuangaihsutna hong piangsak ta hen. Note theampo in awkhat sa in i Topa Jesu Christ i Pa ahi Pathian na pawh un. Pathian minthanna tuhin Christ i note hong san bangmah in note zong khat le khat na kisang vun. Pathian a kipawhna tuhin khat le khat na kisang vun. Romte a lian 15, a no 7. Kalsuan khawm. Lilian Kawlawnsia tanga kepna pan a khangto hi a, leitung bup a minthang lap kidemna mihing 400te kantanin zawna ngah hi. A lawmte tawh kingawmin kum 40 a val dong kihel hi. Tu ciang kum 70 pha a lap hilhin a sang patangte tungah ama i thiamna lianbel ahi sepkhopteh thiamna sia hilh hi. A kimu thei i nuntakna tautung le a puasangah i nuntakna sia thuh tatahin kipe aw-in kikhui khawm hi ci-a khat le khat tha kipia-in kihu kikinna tawh eite theampo a tu a phazaw vive hong piang ahi hi. Sawltakpa Paul in hi ngeina sia i thupina tel hi. Christ sungah hih vadiamin kipawlkhopnate i tupna taktak sia Pathian vangletsahna ahi hi. Rom khua thu umte tungah hi thu hilh a, Gentile-te le Jew-te tungah kipumkhatna tu hanthawn hi. Thuahzawhna le hanthotna i na ahi Pathian in Jesu Christ i zia na zuina uh tawh note sungah tua bang ngaihsutna hong piangsak ta hen. Hi thu sia note in awkhat sa in Topa Jesu Christ i Pa ahi Pathian na pawh vun. Kidemna awsuate in hih bang pumkhat thute piangsak thei ngawl tu hi. Pathian pawhtu in i kingawmkhop ciangin pawlkhat le pawlkhat kisimmaw ngawl tu a, Christ sungah pumkhat suahna i tupna taktak ahi hi. Christ i hong san bangmah in Pathian minthanna tu in khat le khat kisang vun. Hih bang i sep theihna tu in Pathian huhna i zon ciang ama in a kibang aw khat hong pia a, eite in kalsuan khawm in ama vang i pia hi. A kua awnging tawh Pathian pawhkhawm thei tu ni ziam? Pawhkhoptehna koi bang thupi sah tu ni ziam? Ka it Topa Pathian awng, midangte tawh kong pawhkhop theihna tu in ka lungtang hong honsah ta in.